Mae fideo hon yn mynd trwy'r gweithdrefnau diogelu Cymru ynglyn â oedolion sy'n wynebu risg ac yn canolbwyntio yn enwedig ar adran 3, rhan 1 a rhan 2. Mae adran 3 yn delio hefo'r camau ynglyn â ymateb i adroddiad am oedolyn sy'n wynebu risg o gael ei gamdrin a neu isglistod. Felly, rhan 1. Mae'r darn yma yn cychwyn hefo'r trosolwg o'r adran. Mae'n top i gychwyn. Fel welwch chi, mae yna cyfle i mynd syth at rhai o'r darnau o wybodaeth, lle mae yna geirfa dywyll. Fel welwn ni yma, mae manylion penodol ynghylch ymateb i hysbysiad trosolwg o'r dasg a'r broses. Clicio ar hwnna a wedyn mae'r manylion yn dod i fyny. I mynd yn ôl, clicio ar y geirfa bach gwyrdd sy'n deud nôl i ymateb i adroddiad, a rydyn ni'n dod nôl wedyn i'r tudalen cynnwys. Yn y darn yma, rydyn ni'n weld y camau, y gwasanaethau cymdeithasol yn cymryd, y fyddwch chi'n gorfod feddwl amdano pan rydych yn gwneud adroddiad. Casglu a rhannu gwybodaeth, ymgysylltu ar oedolyn sy'n wynebu risg ar teulu, ac eto, fel welwch chi, mae yna cwestiynau i ofyn, wrth ymarfer, enghreifftiau, sefyllfeoedd, a fel welwch chi, mae yna nifer o awgrymiadau ymarfer. Ni'n ôl i fyny. Mae un yma, awgrymiadau ymarfer, cyswllt ag oedolion sy'n wynebu risg cyn ymglymiad yr heddlu. Ac eto, pwyntiau i ymarfer, a hefyd os ydw i'n mynd lawr, enghreifftiau o risg sydd yn posibl. Mynd yn ôl, ac yn ôl eto. Yn y darn yma, mae'r manylion ynglyn â'r drafodaeth a'r cyfarfod strategaeth. Y diben. Pwrpas y drafodaeth neu'r gyfarfod. A nifer wedyn o awgrymiadau ymarfer. Mae hein yn bwysig yn enwedig os ydych chi'n cymryd rhan mewn un o'r trafodaethau neu cyfarfodydd. Wedyn, da ni'n weld os ni'n clicio nesaf, rolau a chyfrifoldebau. Lawr i'r gwylod, i'r tudalen nesaf. Ac ar y tudalen yma, diben sydd yn sôn am amserlennu, canolbwyntio ar yr unigolyn. So, nôl i fyny. Dach chi'n weld cynnwys y tudalen yma. Yn y darn yma, mae'n sôn am y cyfarfodydd ei hun, pryd ystyriaethau, hefyd y canlyniadau'r drafodaeth neu'r gyfarfod, so pa penderfyniadau dylia'r gyfarfod neu trafodaeth eu cyrraedd. Datblygu'r cynllun wedyn i ymateb. Fel weddwch chi yma, awgrymiadau ymarfer. Mae hon yn bwysig yn enwedig pan da ni'n gweithio allan os oes rhaid ymateb o agwedd gofal a chymorth i'r unigolyn neu ymateb ynglyn â anghenion chymorth ac amddiffyn. Yn ôl wedyn, a da chi'n weld wedyn be 'di'r cynnwys. I mynd yn ôl wedyn i rhan 2 o adran yma, nôl i oedolion mewn perygl. A da ni'n weld yma, da ni'n ôl wedyn i mynd mewn i adran 3, rhan 2. Eto, ddych chi'n weld, mae yna trosolwg o'r adran, tudalen cynnwys.
Yn y rhan yma, mae'r manylion ynglyn â'r cynhadledd am ddiffyn oedolion. Eto, be di'r pwrpas? Be dylen ni ystyried wrth cymryd rhan yn y gyfarfodydd, y nodiadau, ac eto welwch chi'n bod mae canllawiau ymarfer. Wedyn nesaf i'r tudalen nesaf, rolau a chyfrifoldebau. Pwy sydd yn gorfod gwneud beth ynglyn â'r cynhadledd, rôl y cadeirydd, presenoldeb ymarferwyr a disgwyliadau arnyn nhw. Pwy sy'n cynnal yr ymchwiliadau. Eto wedyn i'r tudalen nesaf, adroddiadau asiantaeth sydd yn cael ei gyflwyno i'r cynhadledd, ac os ydych chi'n mynd i lawr, mae yna canllaw ymarfer yma sydd yn helpu chdi paratoi adroddiadau ar gyfer y cynhadledd. Welswch chi fanna wedyn y wybodaeth i gyd. I mynd yn ôl felly, nôl i'r top, nôl i ymateb adroddiad, a da ni nôl wedyn i'r tudalen cynnwys. Mwy o manylion ynglyn â'r proses y cynhadledd, a welwch chi yma cyfrinachedd a rhannu gwybodaeth yn y gynhadledd. Ceisiadau gan ymarferwyr i beidio â datgelu gwybodaeth gyfrinachol. Be da ni'n cael rhannu hefo pwy a pam. Wedyn, os ni eisiau mynd yn ôl wedyn, nôl i oedolion mewn perygl, y geirfa bach gwyrdd ar y top, a da ni nôl wedyn i'r wahanol adrannoedd.